Koum gumra ói giyói, koum jahil ói giyói. Sóiyi honnán, batel honnán, alem, zalem, mastor, hone ki no zane. Tuáñra aijjó foijjonto gola haçibolla duñrodde duniyair mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tyrants gurupor báiyain, beci beci cúkuriya, koumor mafator mazé din rait mehénnot gorór báiyain. Toi añára aziya dec sára, koumiyot sára gorí felaiyé dé, yiánor mazé yó hél do, hone goijjé, haz duara gorí faijjé, yiánor mazé yó añárattún demak diya foribó. Te añáráre aijja zulum gorí kella farer, añáráre gulam banaiyé dé tolla. Añáráre gulam banaiyé dé tolla. Añára dec sára, koumiyot sára banai felaiyé, kolom loiyóre. Kolom loiyóre 75 bosór foijjonto jenosaid goijjé añáráre. Iín Rohingya lidar buli hoódde dec bideci koumoré besi besi koumor holla haçi haçiyóre soledde. Iín óilde añárar ek lombor ducmon. Lidaror nam mazé ke besa, onorá yó, añára yó, ítara elómdar, ítara lidar. Hén buzíyoré tará sáñt di diyóre añáráre ki goittó saádde yián fúda añára hoi no fari. Te hé hotalla báiyain, añáráttu buzá foribó. Añáráre Bormaye zulum gorí farer kiyá? Añárar koumiyot, nationality beggún hárai felaiyé. Añára Arkanor zobinot táiram sa. Añáráre nainganza banaiyé. Ba Mogore Indiattú, Bangladecóttu, Nepalottú aníyoré Mogore beci gorí taráre táiranza banaiyé, tarár dec banai di felaiyé. Ó mor bazi ókkol, iín báfa foribó sobse foila. Tóile añáráre zulum hone goijjé? Bormar hókumotor kanune gorí felaiyé. Ar Rohingyar dalal ókkol, tabbe ókkole añáráre zulum goijjé dé. Kiyá kanun banaitó tará Bormar hókumote moncayi banai no fare. Rohingyar lidar hoódde, Rohingyar de asé elómdar hoódde, hítarattú sáin loiyóre banaiyé kanun iín. Yar agottún beci beci kanun fúnail de no dehó Rohingyar elómdar ókkole. Hé hotalla bazi ókkol, báiyain ókkol, iín beci beci báfa foribó añárattú. Añárar moksód ki? Añárar decór rait ola bonon, dec iánor mazé beggún mili zuli tákon. Moksód yián no né? Honókiye ducmon no to. Cúndor gorí zodi beggúne zodi táki faredde óile, honókiye ducmon no. Kafer, mucrik, folana, dosana, Yuhud, Nasara, beggún, beggún bái bái asolor mazé. Baf Adamor intu sailé beggún bái bái. Toi din loiyóre forók ói zaiyóre. Tóile báiyain, yián hoitó saidde. Añárar moksód ki? Añára ziyán rait loi felaiyé, Rohingya Tyrants buli hoi, ziyán niki añárar rait accíl, e decótta asóli bacinda, yián hárai loi añáráre gulam banaiyóre añáráre zulum goijjé dé. Te híinor mazé sáñt hone hone diyé, e Rohingyar elómdar, Rohingyar lidar hoódde híine sáñt diyé. Híine besa kina gorónor duara tará añáráre aziya gulam banaiyóre jenosaid gorí faijjé dé. Añára añáráre jenosaid gorí no faittó, añárattú dec beci za no faittó. Hítara bidecót mazé aiccé dé híinore ai aiyóre tuáñra ze decót roiyó hé decór kanun motabek solo. Tuáñrare intu añára hók loi diyum. Héng hoi, héng hoi koumore decór de asé muhábbot tuli felaiyé. Ó mor bazi ókkol, aijjó ki no buzór onora? Onora bidec aiccó, onora eçé tái faribá en buzór niki? Eçé tái faribá en buzór? E tabbe dalal ókkolor hotá ar no fúniba. E hás gorí Nur Selim mazé zibá niki hoóra, Ite elómdari, elómdari te tui elómdari ki goijjós? Ibilisottún elóm, duniyait zedún elóm asé, beggún fori félaiye Ibilise. Allaye takot taré eddur diyó, buzíbolla cómoi diyó. Hítattú akér ki ówa foijjé? Kafer ówa foijjé. Yíaye Ruáingar elómdar hoór ri tui. Tui ki ham goijjós Ruáingalla? Besa kina gorí háila. Foóila Hanif báiye háiye, hoó bosór, 10, 20 bosór. Baade tui háile, enna gorí hái hái koumoré besa kina gorí gorí, dec sára koumiyot sára banai, ador muhábbot foijjonto decót tuli feli. Yad asé, e Nuru Sulimma hoódde íte, eçé Makkar mazé umra goittá aiccé hoódde yá. Tor umraye ki faiyé toré? Tottú umra, tui umra goillé umra óibo né? Dolil de asé, duniyair zedún niki ulama hozorot ókkol asé, beggúnottú dolil saá tui. Tui Ruáingar lidar hoilé de no né? Hoódde no né? Tui Ruáingar lidar óiyoré aijja 20, 45 bosór foijjonto ki goijjós? Tui umra goillé umra no óibo, hoj goillé hoj no óibo, kurbani goillé kurbani no óibo, zakat dile zakat no óibo. Tor de asé ki nam hoó, roker hísabe eggúa háram. Ruáingar bisi bisi háiyodde, magi magi háiyodde. Aijja koum dec sára, koumiyot sára óiye de thaimor mazé ki amol gán gorór? Koumoré besa kina gorór, duha dor. Yíaye tui umralla aiccós de no? Yá umralla aiccós de no? Tui de asé ze zagar mazé nationality loiyós, Bortaniyar mazé nationality loiyós hoódde no né? Toi nationality loiyós de héçe, eçé hodún ela foicá ola no óiyo né? Duha diyoré foicá zoma goijjé de. Foicá hín, tui hín sulaibolla buli aiccós de yá. Tuáñrare héçe nationality banaiyum, itará yó hoibó, añáráre héçe zodi nationality di farodde óile, añáráre héçe yar nationality banai féla. Foicá hodún laibo, 50,000 laibo né, 1 lak laibo né, gór family só. Toi héng hoibó, itará hoibó to de, zin eçé asé, híine héng hoibó. Kiyá? Koumoré laizin banai de no né yá. Iín de aijja 20, 30 bosór agottú de laizin banaiyé añáráre. Toi tuáñra aijja engdila duha di diyoré koumoré, koum gumra ói giyé, koum jahil ói giyé goi. Sóiyi honnán, batel honnán, alem, zalem, mastor, hone ki no zane. Tuáñra aijjó foijjonto gola haçibolla duñrodde duniyair mazé. Bortaniyar nationality banai dibolla, e umrar namor mazé beçi fuain loi aiccós de tui eçé. Ei Ruáinga, tuáñra no buzó, no buzó, ar no buzí no táikko. Zominoré, zominor malek no óti, honó mikká nationality no óibo, nationality haçai no faribá. Tuáñrar nationality tuáñrare honikka no dibo. Tor decór malek zedin óibi, hédin baár mulukor mazé nationality ói faribi de. Hé hotalla beggún ekottor óiyoré nizor zobinoré age loibolla kucíc goró. Zodi nizor zobinor malek ói farodde óile, nizor right nize loi farodde óile, tóile tuáñra baár mulukor fura duniyair mazé tuáñra nationality faiba de. Hé hotalla bazi ókkol, ar gumra banaiyé de koum ínoré ar besa kina no goijjó ni? Ruáingar lidar no kuwalaiyó né? Koume ziyán gorér híyan sai táko. Ar besa kina gorí duha diyoré foicá no hamaiyó ar. Tuáñra háilla moille ki óiba? No Kiristan gurufottún de asé zai faribá, no Musolmanor gurufottú guruf boniyoré zai faribá. No Musolman, no kafer. Éçe bútore aziya fitina ókkol, e refugee aiccé de, refugee unore héçe besa kina gorí zedún zulum gorór, Ruáingattú zedún foicá accíl beggún hári felaiyós. Dhahañt tulí diyoré ARSA-r namor mazé. Iín ki goródde tuáñra? Ó Ruáinga báiyain, Húciyar ói zogói. Nizor decór kéyal goró, nizor decór mazé beggúnottú zai foribó. Nizor zominot zai, nizor decór mazé hókumot gorí, nizor decór mazé sóri goríbolla, nizor hókumotor sóri goríbolla arzu tamanna goró. Incáallah, Allaye añáráre goráibo, añárar decór alok goráibo. Yíanor uore ummid acá goró. Ziíne ham gorér híinoré izzot ehteram goró. Hítararé zeddúr hédmot gorá foré hédmot goró. Allaye incáallah añárar zominor malek banaibó, gulamottún azadir mazé aníbo. Yíanor ummid acá goró. Ar hotá táikkum endillar mazé, dec sára, koumiyot sára, beçiye Bormat, beça Saudi Arob, Malaysia, endilla endilla 20 bosór, 30 bosór añárar zindigi fosá felilam. Aijjó ken no buzór, aijjó ken gulamor sáñt dór, aijjó ken tabbes sáñt dór, aijjó ken dalalor sáñt dór. Ín cúri de felo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.